не получишь, потому что ждут вот проверки временем. Вот. И эта проверка совершилась. И я этим горжусь. Спасибо вам. Вот, я вам хочу подарить, вот, вашей дирекции, может быть, полезно будет. Спасибо. Вот. Но я там не подписала ещё. Спасибо. Да, Валентина Евгеньевна, для вас этот год юбилейный. Мы, в свою очередь, поздравляем вас, желаем вам здоровья и творческого долголетия. Спасибо, спасибо. Какие будут вопросы, может быть? Остаётся напомнить о том, что выставка продолжит свою работу до 24 января, поэтому будем рады вас видеть у себя в нашем выставочном зале. Спасибо. Я вам там оставлю. А вот ахча ещё Здорово. Он герой сегодняшнего дня. Да. Русский перевод. Я так погрузился, такая сильная вещь. Вот, ну, а я-то прожил здесь, на земле Хакасии, вообще я здесь, в Абакане. И школа здесь, не, я здесь, в Абакане. Я из... И, ниме, и исчезла эта штука. Спасибо. А син хайда кӧрдің? Ага. Я, я, я. Спасибо всем. Молодец. Таныс полар, адамнар, минеке. Эдуард Чебодаев. Анатольевич. Эдуард Анатольевич, сірер мында кӧзідігде пастағызынзар ба? Пастағызын. Мында сірер хайди пол парғазар, че паза хайди хоостар сірернің ниңнеріңе кірді? Остриковтың хоостары ниме, ниме кірді. Позымның мында тоже пір хоос. Сірер хоостапчазар, хоосчазар, я? Хоосчы-любитель. Ирина Коновна хығырған. Хайдағ сірер стильні хоостапчазар? Ниме, графиканың ма, живописьтің ме? Живопись, массаны хоостапчам. Сірер хайда-да ӱгренгезер бе, алай, ниме, хайда-да тоғынчазар ба сірер же, пу хооснаң пос алынҷа ла айғасчазар, я? Хоостирға хайди-да пілерге кирек, ниме, кізінің же, оңдай поларға кирек кізінің же. Худай пиргеннең ме, алай ниме бе, хайда-да ӱгренгезер бе? Не, позым даа ӱгренмеем, мин художник-любитель, иди основной тоғыс минің учитель физкультуры, Асхыста ӱгретчем. А свободное время полза, вот анда хоостапчам. Ну, сағынчам, кізінің істінең кирек, киле кирек. И, ну, и, конечно, тоже ӱгренерге кирек. Хығырарға, и чоохтазарға интернетте. Пасха че сірер че мында ноо ниме піліп алдыр че, пу кӧзідігдең че? Мында всякий мында стиль, всякий художниктер, графика, живопись, акрилдің, маслоның, иди кӧргенде, кӧп ниме піліп алдым. Че, алғыс ползын, сірер тіпчезер, ниме. Пілчебіс, учёный кізілер дее, экономист кізілер дее мындағ улуғ че кӧзідіглерде че мындағ килімні кӧре киліспинче че, хайди вообще мындағ пар пеер. Я, хайхастығ кӱн полды пӱӱн. Экономист таа ползам, художниктерге ӧңін кӧдірді матап. Пістің художниктер пістің, ниме, эпосха тӧстеніп тоғыстар пасчатханнар олар. Оларны кӧдірчем. А ол эпос, пір-ікі ле эпос, ол издание сыххан. А кӧбізі произведениелер чатлапча, ХакНИИЯЛИ-да пу рукописный фонд. Если ол тоғыстарны, ниме, сығарылып, хығырып, кӧр кӧрзе, анаң ох пай полар пістің художниктер, иди сағынчам. Но пу команда улуғ тоғыс ит салтыр. Пу выставкадаң пӧстеннең галерея идерге чарир. Постоянный галерея ползын. Иди сағынчам. Тігзе параң. Аппликации. Ну, в школе я не набивала, там драпс. Рисунки огромные. Вот, значит, там зернер, зернер, там, значит, как? Как вот с неба свалится, делай. Телефон чоғыл, я. Приступить. Да ещё ведь его надо расстелить. Полотно 3 метра длиной, думаю, нигде не расстелить. Я не кусочками рисую, вышиваю. Была сложность. Потом эти переезды. Я это сделала. Значит, как это сказать? Сейчас я приведу. Что древние наши. А то некоторые говорят: «Какой там это вот 18 век?» Не забывайте, как следует. Мы ещё записываем. Так. Пока я первоначально написала. Вот много у меня было. Элегия, вот 3,50 мне надо. Я вот 4 года. Безумно. А там мысль философская. Полностью орнамент. Да. Не наши же. Сразу поехали. Аның кӧрі чоғыл. Тоғысханның пазы сыхпасха можно. Олар ба? А мин ӱзӱрзем, сохранится ба? Чох, мин немецкий ӱгрен. Тоже немецкий. Очень хорошо, довольна. После этого очередь.